Kompañia Petronas sei esplora oportunidade hodi investe iha Timor-Leste. Delegasaun husi Kompañia Petrolífera Petronas husi Malázia, kinta ne'e hala'o enkontru ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, atu esplora oportunidade hodi investe iha Timor-Leste. Bem, para ko'alia, karik iha oportunidades, karik iha saida tan, ne'ebé mai hasoru malu ha'u, hasoru de'it hanesan ne'e. Iha fali diskusaun seluk, entaun sei hamutuk ho sira-nia tolun ba. Prezidente no CEO Petronas, Tengku Muhammad Taufik, agradese ba enkontru amigavel ho xefe governu hodi esplora oportunidade investimentu. Discuss with the government of Timor-Leste, led by His Excellency. Petronas is proud to be able to revisit Timor-Leste. We've come back as friends, and we are keen to explore the opportunities that have been showcased, and more discussions will follow after this very productive meeting. Relasiona ho interese husi Petronas ne'e, Ministru Petróleu no Rekursu Minerais Francisco da Costa Monteiro destaka papél desizivu husi antigu prezidente no CEO Petronas iha indústria petrolífera no mós oferta formasaun no bolsa estudu ba timoroan sira. Petronas mai iha ne'e hanesan amigu, tanba Señór Hassan ne'e, Señór Hassan Marican ne'e, uluk, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru sei hanesan Prezidente da Repúblika 2002 kedas, 2003 ne'e, mai tiha ona, iha 2004, 2005 ne'e oferese bolsa estudu lubuk ida, treinamentu lubuk ida ba Señór Prezidente, i momentu ne'ebá ita balu, ita-nia timoroan balu bá hetan benefísiu husi ne'ebá, programa ida-ne'e. 2008, Petronas liuhusi Señór Hassan Marican ninia suporta ka ninia pusu, ajuda Timor-Leste, momentu ne'ebá Sua Exelénsia Primeiru-Ministru mak kaer governu, nune'e mós Exelénsia Sekretáriu Estadu Señór Alfredo, ami uluk iha ne'ebá apoiu. Konsege hamutuk ho sira halo estudu ida naran pre-feasibility study ba pipeline husi Greater Sunrise mai Timor-Leste. Kontribuisaun husi Petronas mak halo pré-estudu viabilidade ba gazodutu mai Timor-Leste hodi hetan dadus kredivel, forte no profisionál kona-ba gazodutu mai Timor-Leste no dezenvolvimentu husi indústria petrolífera iha Kosta Súl. Simão Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.